Leiset konin kipe ta jongle, khopi dettah chu keiman kanei nai. Pakai jin asing Zion chate lenna, hichu katonsot ding. Zion chate jalenna ding ni chu anai tai. Na jao na dem o sopi, geisang le chun tonsot kot kihan hom lou ding. Hinkho dam lai Pakai a din uvin. Nei lungngaina koimang kha nate, damlai nikho ngaichat thil atam e. Pa bang ihinkho mol le ding kon cha hin, Pakai natong ute. Zion chate jalenna ding ni chu anai tai. Na jao na dem o sopi, geisang le chun tonsot kot kihan hom lou ding. Hinkho dam lai Pakai a din uvin. Pakai Christa lalna gam a chun, leng le lal chaga genthei um talou. Hun kal kanga lel Zion chate lenna, hichu katonsot ding. Zion chate jalenna ding ni chu anai tai. Na jao na dem o sopi, geisang le chun tonsot kot kihan hom lou ding. Hinkho dam lai Pakai a din uvin. Nilhum kon vaiche phat ahitai. Vantil te le mitheng che masa ho, khompi le bazar thon einga jing uve. Vana kilamto ding. Zion chate jalenna ding ni chu anai tai. Na jao na dem o sopi, geisang le chun tonsot kot kihan hom lou ding. kimpi ho mang thei dinga, khosung, vengsung, insung, Pathen in damna eipeh uva, hitabang kimpi ho tong thei dinga eimtah jeh uvin, phat pha damna eipeh uva, Pau Pathen thangvah in um masa hen. Pension Retirement Farewell Program of Evangelist Jamthong Haokip, Gospel for Shalom Mission. Amun hi Sikkim Christa Houbung, nisim 4, lha 10, kum 2020, Sunday. Minister Reverend Ngamhao Touthang, Chairman MPF. Order of Service, pung 10 kiti hin, tuhin pung 10 chu ahung val tan. Manipur Standard Time kiti chu iman kit thotho diu hinte. Ipi jongle, Pathen thangvah dingin houbung la number 4 hi nalamkai hon ana hol un lang. Phat ho jouse landohna hi, tua seimang, nangkot maicham na pan taon in ni. Ti hin chiu ting le, welcome speech chomcha kei kahung ding paipai kit ding mai intin. Special number hi ama ding pen. Keynote address hi Reverend Hangpulung, Director GSN. Aban teng special number hi Sikkim Choir ho. Farewell service message hi kin thempu Reverend Pu Min lahpeh diu ahin. Tuna hi kin neipa phat, chuteng le, hepa Jamthong phat manna kilah ding tin. Chuteng le, hiche chu hin tin. Ama bana hi kipa thilpeh phat koi jongle akiti in. Aban teng houlimna hi insung mite, chuteng houbung mite, 18 na hin vote of thanks hi Upa Yangnam Doungel, Chairman GSN, ti in, hiche chu achom lama program in tin phat chaina jouse, achaina pa hi, eiho Pu Somlun, Chairman CC, Theisamai nan le, tunia program hi hung kichai mai ding tin. Pakai anga na kun chen tin keima houlim in hung tao inge. Eingailu uva, kahoulai dei uva na um ka Pau Pathen. Tuni na thoudohna ni loupi, hilai Sikkim houbung mite toh, GSN Ministry, Pakai na lenggam-na katoh khom nauva, program ho mang thei dinga phat pha le hun hoi, damna te ho neipeh uva, amun le mol tah neidinsah tah jal uvin. Amasapen pen in nakoma kipa thu seiyin namin loupi tah kahin thangvah uvin ahi. Ka Pau Pathen, tunin tohkhompi Pa Jamthong, nangma phattheibohna sanga, tuni natohna pension chan gei program ho, GSN le houbung miten gong thei a, mihem in kana sem uva kana goltup u hijongle, nangman hiche thil kigo ho jouse phatthei neiboh peh uva, hiche program apun pan thei neikoi jal uvin, avel in nakoma kipa thu kasei in ahi. Tunin hiche ama pension program hi abul a pat a ajo chan hi nangman neidinpi uva, thusei lasa kimangcha ding jouse nangman tahsan langa neidinpi uva, kalou uva sit theina, boi theina, nam le sa le, polam a pat a isnoh pha thei thil tamtah ho lah a pat nangman neihoidam uva, ka program u hi ahina bang tah hin chan thei dingin, nalungset na khut theng tah a neibohpeh ding ngaichat in, tu kakipah ding khut in nachahang louvin, hiche ho jouse chu thisan mantam tah in nalhatdoh ka Pakai Jesu mina nakoma katao ahi. Amen. Kipa umin, tuni nikho hi Pathen in houbung mite le GSN staff ho taona jal in tuni hi ni vei channa ahitan, Hepa Jamthong hi achesa March tarik 22, Janata Curfew nitah chu ama inpi toh kibol ahin, vannoi boina ho jeh in, COVID-19 jeh kiti mai intin, ana che lha thei tapon. Hijongle tunia hi ani vei channa kin gon hung kibol in, tuni hin Gospel for Shalom Mission ngailu, chuteng le, i pau, tunia retire ding pa ngailu, mite ho, media staff ho, chuteng le khoto haosapu le tohkhompi ho, chuteng le u le nao, sah le lhanga, upa u, chuteng le Jason ngailou ho jouse, tuni in, kin le dong tampi iman lang jongle, ngailut le jal a tuni kin kibu ho hi, mu thei dinga, ajem thei dinga hin thei jeh uvin, nangho jouse chunga kipa thu sangtah in kahin sei ahi. Chutoh lhon in tunia kin pia dinga hi, eiho kin thempupa, Reverend Pu jong, ama jong tunia hi, houbung Pathen mi hi kin le dong tampi um ji ahi jongle ama kin ho tampi in dalha a. Tuni chu kin ho lolhin theina dinga, phatah khecha ahung pan thei jeh in, Reverend Pu chunga jong kipa thu sangtah in kahin sei ahi. Achuteng le tunia dinga hi, ipi hijongle, vahchoila, vakom lam teng le vahchoila sa louvin, suhal nei louvin, achim thei pon, tuni nungah Lhingben hi, JSN in program kinei jouse le ama hi JSN artist jong kati le. Tuni ama jong thanom tah a ilah uva pan thei a, ajo jong ama la sa ngai thei jeh uvin, tuni ama jal in jong kipa thu kahin sei kit ahi. Achuteng le tuni hin Sikkim Christa Houbung hi JSN toh hin nasatah a, tahsa lhagao a kijop man a, kingailu tah a, tongkhom hung kiti toh kilhon in, tuni kin jong hi, amu dinga hi, kin kibun kiti hi bailou ahin, tuni hi ani vei channa kibun nau ahitai. Jongle amahon kalal tauve, kajim tauve ti umlou a, tunia dinga hi, ijakai arrangement tampi eigon peh uva, thanom tah a, gunchu tah a pan theina lai ho hi, tuni hin, tohkhompi JSN staff ho jouse thalhengin, houbung mithengte ho jouse chunga kipa thu avel in kahin sei kit nai ahi. Hichun tuni hin ipi jongle, tampi kisei jongle, ipi jongle tuni hi, ahung jouse, nute pate, sah le lhanga, u le nao, keiho jouse, Pakai min in, nabonchauvin kalian uve ti hi, achaina penpen a kahin sei le kakipah e. Tuni program ban che pai ngal jing utin, tua hi special number 2, nungah Lhingben a ngai pai pai in pai tai. mat jing utin, tunia dinga keynote address, Reverend Hemlun, Director, JSN, Pathen phattheiboh chang pumin, ama phat chun bohpi diuvin Pakai minin kou tauve. Kipa umin Pathen in hitabanga phat pha, phat man tamtah te ho eimusah jal in, amasapen pen in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chujongle tuni nikho a Evangelist Jamthong, ama pension na a kina hung lha jouse jong kangailutna jana salam kahin pe ahi. GSN kiti Gospel for Shalom Nation hi interdenomination ahin, koi houbung tum ahipon, houbung chom chom a kiloikhomna kisem a, hichun alhangpi a philanthropy organization tabang ahi. Amin in Gospel kibana thupha lhangsapna hijongle, hiche hi denomination base hilouva, houbung jouse toh kisamkai thei ding ti policy kihung khat chu ahi ti hi kaga seidoh nom in, achesa kum ni kum thum sung hin, hichea tohkhompi evangelist pension ana kipesa ho hi, Evangelist Khayang ahin, Evangelist Nuchong ahin, Reverend Khaile jong, amaho jong hi pension hi, hiti hin tohkhomna ana kiman khomna a konin, kivaihomna dungjuiyin, hiti hin pension hi ana kipen ahi. Tuhin Pa Jamthong jong hi, ama hi natoh abul a petsa 2008 lama petsa hi, ama hi hung kitong khom ahi, ama jong hi tahsa a jong kangailu tah ahin, aman jong kei eingailu, Bible College kache laiyin jong, sum le pai imacha kaneilou laiyin jong, ama hi kavailhun teng, kavaikondoh teng le hin taona eimanpi jin, hitin Pathen jalin ahung kikithu, ahung kikalsong khom in ahile, hichelai ministry ahung umdoh jou hin, hichelai New Mongyang haosapu Pu Doujapau in jong, Pathen lenggam natohna dingin, ken jong kagam lot neo khat hi Pathen a dingin ketdoh ing kate ti hi, alunggel ngaito ho hi khat le ni koma ana seiyin, numei jangai ho koma jong ana seiyin, chule kei le Pu Vaimate jong eikouvin, alunggel ho chu ahin seiyin ahile, hiche chungchon a jong chun, hiche Gospel for Shalom Nation hin philanthropy kiti bang, ahilouleh jalhanga social gospel hi lhangsap a, jalhanga Pathen thangvahna kin ho hi bol ding ti hi policy akinei toh kilhonin, amaho koma chun mun le jang toh kithum in ahile, New Mongyang haosapun jong gam beh neo khat plot khat eipeuvin, ama jalin Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Aman amun eipeu toh kilhonin, amun ngah dingin gari avaikondoh hihenlang, availhung ding hijongle, khuto jouse Pathen thangvahna ding le Pathen henga panpi thumna dingin amopo angaitan, tia hin Evangelist Jamthong, Pa Jamthong hi appointment ana kibol in, kipet til chun sum le pai jong neocha cha ahi. Hichun gari availhun ho dingin Pathen henga kipa thu asei in, avaikondoh ho dingin Pathen henga panpina angen. Hiti chun taona ahin manpeh in ahile, tuchan gei hin hinkho ahung kimangdoh tan ahi. Insunga hin Pa Jamthong jong hi ahung lhasam jep tan, nungai lam jong aleiset hinkho ahung bei tan ahile, hiti hin ama jong amuna phatecha chun ahung um jou tapon, tahsa lhahsamna chom chom le akum jong ahung tam tah jeh in, hitobang hin ahung chen ahile, nikum a chun ama hichea Dongkot maicham a kithopi ding tin, Upa Pu, Upa Seimang jong hi appointment ana kibol in, hichea petsa hin ama jong hichea ahung um in, hiche chungchon a hin Pa Jamthong jong hi tahsa lama jong akum jong ahung lhing tan, kivaihomna dunga jong chun, iga ve na hile, pension pe dinga lomtah khat chu ahi tah jeh chun, nikum December a chun, kilhon a chun, Pa Jamthong jong hi pension pe tah ding, kum khat le ti hi tohgon ana kinei ahi. Hiche toh kilhon chun, March tarik 22 hin pension pe ding program hi ana kibol in ahile, hiche la hin, India pumpi a Janata Curfew aum tah jeh chun, hiche nikho a chun imacha kibol thei tapon, postpone hung kibol in ahile, gamsung guinun dan kivet na hile, aboi jep, aboi jep jin, imacha kibol vah poi, hijongle athah beh, tu October tarik 4 a dingin, committee lamkai ho chu meeting ana kinei din, ana kihoukhom in, tuni hi arrange ahung kigon tan ahi. Hitabang arrange igon thei uva, kin ho ichelhah thei jiuvin, hiche kin a hung jao ho jouse avelin kangailutna salam kapen ahi. Achesa tohkhompi pension kipe ho jong hi neocha cha hijongle, thil hi gift kabol jin. Hichu ministry a natohna, kipa thu khat seina jong lekha jong kape jin. Hitin award tabang hi, memento jong kasempi jin ahi. Hichu Baihangthong jong hi, hiche GSN a dinga abulpi loi, abulpi pen ahi. Ama jong hi insung hahsat boina tamtah um jongle, heart and soul a, lungthim pumpi, tahsa pumpi ketdoh a, hitabanga hi, natong khat chu ahi, hichun ama hi athohna sunga hi, pachat umtah, kineppi umtah, ministry a dinga akumpi khat ahi ti jong chu, committee langa kona mipi ho hetdoh dingin jong phondohna chu kahin nei ahi. Hiche chungchon ahin, tuni hin, kipa thilpeh jong lentah jong hi bol ding chu kanom uve. Ahinla hiche jouse chu kibol jou ponte, hijongle kiloikhomna in, neocha cha thil kahin bol uvin, memento khat kape nom uvin, memento kapehna chungchon a hin, tu chunga Pathen jal a pension achena kipa thilpeh in, award tabang in, dangka 15,000 hi, Christian in kapeh pha nom uve, ti chu neokhat kaga seidoh in tin, tuin thildang tam seilouvin, hiche memento hi hung simdoh katin, kahin simdoh jou tengle, Baihangthong jong hung dingdoh in tin, hiche hi kahin pe ding ahi ti chu kahin seinom in te. Hepa. Hepa hung dingdoh. Ama jong kum sottah Pathen lenggam a ana kitong khom a, ana kikalson khom ahi, kivaihomna dungjuia chu, phat chi dungjuia chu ama jong hi pension hung kipe ahitan. Pension akipe toh kilhon in, committee in jong, memento khat, phattheina khat, hung kigong in, hichea memento a thuchang kisun ho chu kahin simdoh ding ahi. Office of the Gospel for Shalom Nation, Moreh Lhangthing, Moreh, Chandel District, Manipur, register number 532/M/SR 2012. Memento, Evangelist Jamthong Haokip, in charge GSN Dongkot Maicham, New Mongjang, Moreh. Pakai lenggam natohna, GSN noiya, nathahat lai cheng tongtheija, chule kum lhingsetna pension chan gei tong molso theija na um jeh in, kakipapi nau phondohna le melchihna dingin hiche memento hi kahin peuve. Natoh phatna ho kasumil pouve. Mailama jong najo chana tong jing thei din, Pathen in damtheina le hinkho sotnan nang le na insung phattheiboh jing tahen. Best wishes and compliment from GSN Committee on behalf of Reverend Hemphunu Haokip, Director, Elder Jangam Toungal, Chairman. Date, Chikim, Moreh. Hiche date hi achesa March tarik 22 a memento chu ana kisem tah jeh chun hiche akikhel thei tapon, hijongle hejing u tuin date hi neocha khat chu kipel jongle hiche chu memento a i um tah dan jing tante. Hiche chu Evangelist pu hi dangka 15,000 hiche chu kahin pe thei uve. Hichan chu keiman ministry dinmun le kivaihomna vangpi chu neokhat kahin sei intin, min hina seikhel seiva ama le Pakai Pathen min in kingaidam utin, keima phat chu chan chu tante. Tunia dinga hi special member ani ngeina pa Chikim Khuairo. Amahon asah jou jou le tuni farewell service a message kin thempu in phat in la pai pai diu, keima hung ding talouvin, hichan gei chun na phongdoh ding te. Tabanga phat pha, eikoipi Pathen, eiho isem pau Pathen, nikho pha isimsah pau Pathen. Tunia kin thenga, imangcha dinga, ngailutna kouna imu lhona, ikalson uva, nikho pha isimsah Pathen ahi jeh in, tabang phat pha te Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in ahi. Kakipah lheh jengin, tuni hin keima chang kipana chu, keima ima hi hijongle, Pathen chate, tahsan chate kimanchahna program lah a ngailutna kachan hi loupi kasan, tuna nangho anga kadin hi Pakai eingailut jong ahi jeh in. Hiva eidinsah ministry hen lang, houbung hen lang chule eidinsah Pathen masapen in thangvahna kahin pe, Pathen thangvahna kape. Hilai a eidinsah ho chunga kipa thu Pakai min kahin phong in ahi. Chule tunia houbung mite kipa thu themcha kahin sei kate. Houbung u, Christa houbung. Christa houbung tuni chan geiya ahung dinna hin Pathen manchah thei tah a Bethany kho banga ama kin a manchah dinga atunna tuni nikho jong hi be ijat ham hitante ti chu katahsan. Tunia jong hitabang kho chikim veng Pathen in eipeh uva, houbung athisan a achohdoh atundoh a, Pakai kin theng kimang hi tunin houbung mi jouse chunga Pakai in eiumpi nau le lungset nau kahin phongdoh nabonchauvin houbung mi sese, kho mi sese, Pakai min in salam kahin bol soh kei in ahi. Aumna, anatohna ministry, Gospel for Shalom Nation. Hiche hi Pathen tu masang peh a pat a Pathen thilgon lah a ana pang a, tunia Moreh a hethei tah le, igamsung a hethei tah a na atoh nau, Pathen na atoh nau ahi. Eiho jouse thalheng a apan nau ahi, ti te. Tunin alah uva pension ti hi sepai a tabang hilou ahi. Eiho a pension hi achom ahi. Hia chu sepai pension khu hoitah isei sah, kila talou ahi. A guarantee kichai ta. Christa pension houbung line a kibol pa hi anatohna mun ahi. A ordain vang khu kipension thei lou ahi. Hichun anatohna ministry a kona hi chapang khangthah tamtah abana kisep, abana ama atha lhasam tai. Akihel lam teng le chun ijat kisem le, kilhasam ahi jeh a, ama pension kin hi ilah u ahin, tunin ahung kondohna mun, atohna mun, eiho jouse kiloikhomna khat chu jongle Gospel for Shalom Nation Ministry a Director pa ahin, Chairman pa ahin. Atohkhompi ho jouse jong, tuna hiche kin a, kei jong ihin minphah nau le, amaho chunga kakipah in, Gospel for Shalom Nation sunga Pakai min kipa thu kahin pen, chule amaho jouse jong Pakai min in committee jouse, member ho jouse, jabolna lhingset kahin pen e. Ahung kiloikhompi ho jouse jong, amaho jong Pakai min in salam kahin bol in ahi. Amun houbung chai le, amun houbung ahi ta. Vatican bol ho tunia, hitabang kin bol thei dinga Pathen. Abraham hi Genesis bung 17 sung chila na hi. Ishmael ahin chun kum 86 ana hing tan. Kum 86 ahin hi. Asei bai lama akum kim lai tah, kim tena, atam lou jong ti lou, akum kim lai ti tah, ti Bible tah kituh lou ni. Akum kim lai tah. 99 alhin chun, Pakai in cha nei dingin ahung ding ahi. Pakai in phatthei abohna hi, eiho paocham tu, Meitei ho paocham tu chun, Kol ho khun, kum 40 sunga chu, natoh ding ding tongdoh, navang hi nei peh in ahi. Chuva nalou lou sese chu nalou talou ding, navang lou kichai dai tai. Alhangpi a chu ti ahi. Ahin tuna Bible in asei eiho tahsan chate a dinga kisei khat chu. Kum 86, kum 99 a hi, acha neina dinga ahung vil kum chu ahi. Achutile Abraham hi, achesa phat sangin, ateh langa phatthei achanna hi, ana sa jo nalai e ti chu. Tha, nasa cheh jongle, ana sa lou lai ti chu Bible a kona isei lou nom ahi. Abraham kum 99 jouva, acha nei ding, ahung um pa, Isaac pe ding thu kisei pa hi. Aloupina Pathen, apeh nunga adalhah lou kivetna ding Pathen thangvah in tahen. Tuna jong Pu Jamthong, pension ibol u hi, atohna kona, tha le junga kona themkhat lhasam ta jeh a, abana chate, natong the ban bana hung kal ding jeh chun, pe jong leu hen. Hiche nungjui chun pe jong leu hen. Tuni a, mabana phatthei asim banga hi. Tununga jong hi phatthei, tahsan chate a dinga chu sim ding, insunga dinga. Ahilouleh lhagao a kona sim ding tamtah nanei nalai. Abraham in jong insunga phatthei tamtah asim ven, vannoi pumpi a, nachilhah te tia akisimna thei ding Jesu Christa pen geiya chu ahopsah uva. Hiche kum 19 a Pakai, 99 a Pakai ahung vil a, hiva acha nei ding asei hi, akum tamjo che ahitai ti e. Akum tamjo ache ahile, akum lhomjo um pa jong hi phatthei Pakai in akoipeh nalai pa hi, tunia Pu Jamthong nang jong. Nakum tamjo a, nahat laitah a phatthei nachan banga, tuni chan geiya Pathen nakilhonpi a phatthei natoh nang kilhon khom banga hi. Tunin kisol nahi. Natoh ding tamtah nalai, nitaopi diu tamtah tam nalai hi. Chule nang sunga, nasei ding thuchang, nataona ding thuchang tamtah nalai in. Hichea chu, nangin, Abraham banga, kum 99 aphat jouva phatthei achan nalai banga tunia hi, Pathen in nang phatthei naboh nalai ding ahi ti hi, Pakai lhacha hina a, kaphondoh ahi. Pathen in phatthei naboh ahi. Hijeh chun, tunia hi, ahung hen phat na hi Pathen thu ho guilhung cheh cheh kit na. Proverb bung 20 ho chu vet na hi, asam kan chu amel ahi ne. Isam hung kan hi, nungah gollhang lah a chu ahilouvin, Pathen thilsem hina a, aloupina chu kipan ahi. Pakai a dinga aloupina naphat tom tah chu ahi. Aban bana aloupina kel ding ahi ti chu sei lou ahi. Chule, tunia abana isei nom pi u ahile, Pathen in phatthei boh louvin nakoi pon, ama lenggam na natoh keu hilouvin, nang sunga tuni hi kahet khel loule, tu jong nanei tan, Bible nachunga guilhung tan. Chate Pakai kona gou ahi ti jong aguilhung in, tute hi hiti nasei nei. Tute hi, chate hi na, chate hi gou ati. Sam 127 chang 3 a gou ati. Tute vang hi na Proverb ma seina hi gou ati pon, lallukhuh ahi. Tunia lallukhuh jong nanei tan, gou jong nanei tan. Achuti le Pathen phatthei bohna ana natoh tilouvin jong mu thei a nasim tai ti hi. Nalung oina dinga Pakai kangailutna lhingset ati jong nachunga alhung e ti jong hi kaseidoh nom ahi. Hijeh chun insunga tunia namolso hi ipi ham tile, nakhangdong lai a pat a natuh chu gospel natoh ahi. Hichu kachapan vangin ti nom kahen, phailei la nacheng khom kai. Kei neo khat kapha lai, kaneo vanga chu mi neo, agong agong, aching aching ho khu kahi. Ajeh chu ama hi hoitah kana het. Kana het gin e. Ka u te ho toh ana kikop. Hijeh chun kana het gin in, ama le khonunga sei sei ana het gin e. Hijeh chun ama hi koma kipao ngam lou hi, hijeh chun Pathen mipa ahi a, tuni chan gei na ding achi ti ding ahi. Hijeh chun tute ho nalung nei tan, nalunggel ho jouse jong namolso tai, ti chu Bible, Proverb bung 14 a. Nalung nachim inte ti hi ken katahsan e. Ahijongle Pathen in nalung nachimna dinga nangpeh ho hi, tunia hi, pension nikho chan geiya hi, nalung nachimna dinga Pathen in nabolpeh ahi, ti hi kahin seidoh nom in ahi. Tunia hiche pension kin hi, ipau chunga jo teng le, taona khat in nan ti diu ahi. Hiche taona chu, keiho jouse cha khel a kin kan nan. Tuni kin chu, ichai jeng ding ahi. Ipi jongle, kataopi ding toh kilhon in, tunin kin jong ahetna in. Vangam geiya, tonsot gam ilhun teng le kapa hi, Pakai na lhingsetna, lungna chimsetna natongpa hi, hilakin jong ama hi a pension na chun Pakai in phatthei aboh be ding jong kana sei, aboh sah jong kana sei ti hetna in, ken jong pon khat kasilpi nom. Kaloi mun pon khat hung silpi ahi na. Ipau hi tuna konin, anatoh a kona tahsa lama kicholna anei ding ahin, Pathen in kidamna ludamna pe henlang, mabana Abraham bangin kum 99 jouva Abraham in Isaac ahina phatthei tamtah achana, vannoi tute jong phatthei achan bang uvin. Tumabana Pathen in ataona mun jong, chule a insung jong, achate achute chunga jong phattheina hin boh kit henlang, lam hin jotsah henlang. Atohsa chunga jong Pakai in tuni a eihon kipapi toh kibangin, kilhonin, achangpa nin lama akikupna nikho hi, tuni hi ama kinibol u hi, Elijah koma Pakai lhagao in, changlhah lhon in lang, tui hi don in lang hi, nachena ding asao nalai e, chuphat in athoudoh in, changlhah lhon anen, tui adon in, ni 40 le jan 40, Pathen molsang chan ding achen, atha jong achol pon, agil jong akel pon, Pathen in aumpi jeh a ahing tai, ati bangin, ahin nikho lhing kah a, tuni thil kibol hi, ama dinga, hitobanga chu, Pathen in Elijah alhonpi banga, alhonpina maicham dingin, Pathen hin dingin, phatthei boh tahen. Kum lama kapa jong le lhagao lama tunia, Pastor Fellowship thalenga kadin ka lamin, tunin lhagao lama, eiman, Pakai lhacha hina, eiho jouse takhel in taona hin namtin kate. Tao te. O hingjing Pathen, kapa Jamthong hi nangman anatohna jouse, nangma lenggam a hung chena jouse a hin nalhonpi jingin, leiset hi gentheina mun ahi jeh in, mun tamtah gentheina hin thoh intin, mun tamtah jachatna hin thoh intin, mun tamtah boina hin thoh intin, hijongle Pakai, nangma lhah a kalansona hi, akum akichaina lam, akum tam lam hin Pakai nangin Gospel for Shalom Nation toh hi nangman nasol nachan ta, leiset kivaipohna lona pension kin thei Pakai min loupina bol ding ahi ta, ti kabol thei ta, ni nang kathangvah in ahi. Tuni hin kapa a dinga kabolnau kino hi, nangma jaona a kabol ahi jeh in, nangma loupina le jaona nachan nahi hen lang, kabolpiu kapau hi, tahsa le lhagao a abukimna, akipana bukimna dinga asim theina dingin nangman thil kibol ho chunga hin kapau chunga nalungset phat nangapna hung hi jing dingin katao in ahi. Tunin Pathen, hiche kin kabol u hi kin theng ahi jeh in, kapu Abraham kum 99 jouva phattheina bohna alai banga, tua jong akum kum 80 lang ahin phah ding ahi. Aban hinkho nei hi nangin kaphatna napupa hinkho chu phatthei hin bol lang, a insung jong phatthei hin bol lang, chule aumna houbung akho jong phatthei hin bol lang. Tuna kona ama tahsa kivaipohna pension jongle, lhagao a dinga asopi khat dinga tao dinga nasol nachang nalai ding pa hi tin, Pathen lhagao David chunga chen bangin, achunga nangma lhagao hung chen nalai dingin kataopeh in ahi. Vo Pathen, tunia ahin toh molsona ho chunga hin, in lam ajotna dinga kipah thanom in achangpal kipun hen ati hi, Pathen lunglhaina chu achunga um dingin namin theng panin kataopeh in ahi. Hepa, tunia kin kabol u hi ama dinga, Elijah changlhah lhon napeh a, Tui bel khat napeh a, don in nati banga, tuni kilhem a dinga hitobang sanglah don le, tui bel banga apan a, ajotna ding mun hi, thachol louva, lhasam louva, hepna kona, lhasam louva, hatah a che jing dinga tahsa le lhagao a adamna ding nakhut a kalhan in ahi. Lhagao keima tunia hilai muna, kapa chungchang a dinga, ngailutna kachan a, nasolna kachan a, kasopite, ministry te ngailutna kachan a, houbung te ngailutna kachan a, hitia chu chikin a kadin hi, kabonchauva kagel uva, Pa, kapu Abraham, kum tamjo nunga phatthei chan lou kapa jong sang laiya kidamna, midamna anei jeh a, ahinkho lhing kah a, nangma chunga hung chenga, a insung phatthei boh dinga, atohna sa mun ho jouse ataona hin sanpeh lang, khosunga dinga taona hin sanpeh, veng sunga dinga taona hin sanpeh, insan langa dinga taona hin sanpeh. Pa, tuni, nalhachan, pension kabol u hi, athacholna a kona kichol ding ahitai ti, namin kapeh uva, Apa, Acha, Lhagao Theng mina kaphondoh a, nalhacha in. Tunia kaphondoh hi, nangman neihetpeh uva, lhagao a amaho nalomdet ding nakhut a kalhan in ahi. Pa, maicham, hiche kin ahi, namaicham, kapau chunga kathilbol hi, kimtheng ahi, kivetsahna le Pathen loupina ahi, kivetsahna keiho Pathen chate kabol jouse, Pathen loupina kabol ahi, kivetsahna in. Maicham hung kipah hih in, namtui bangin sang in lang, phatthei hin boh kit in tin, nalunglhai nahi hen tin maicham nakhut a kalhan tan ahi. Tuna kakin jouse chunga hin, nangma loupina le jana chang tan, nachate chunga nathisan geldoh nan, kathilbol u hi niluppi in, lhagao in amaho nalomden tan tia, chonset thina kam lai tauva, thisan theng tah lhetdoh, Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Hallelujah! Amen. Kini chai mai te. Nang pa pa nang tan. Tuhin koi jongle aman kipa thu ahin sei masanga hi, hiche kipa thilpeh pa hi, ina bol masa diu ti chu kan tha deisah uve, kipa chong tau te. Nangni 1855 Phaileng khopi si le. 58, 55 chu pansa chu nang ama ding si. Kei kam jong la che. Ipa ta ki kei pe ta le. Phaileng nang sa pu sa sei ke kan ma mo lo be ken. Ho pau le hel mang ka wani. Ana phan na le kha sin sa he. Bu som pa kha bo. Ho pau le hel mang. Nang le, nang miching ni, na upa miching ke ne ki me chi ne ti. Pu pa ton na, chon chen, na le tu lai lai he ne. Chi ki mu ko i ti. I pi se nam, e ba ba. Ala pi sa ho pu ki ti le, ti ta pi sa i ho pu hi ba. Pu pa ton na na chon, ama ko ma ka se ama, ka se he. Cha te na te mo ya na ka se ko na pu pa ton na ka se pu he. I pu i pa te tu na pa te hi tu hi kum som ko le kum tu ni tu le he. Ni na ya ni, ni ro ni ni. E i pu i pa te tu na tu ko ti pu ki le nge lo hi. A thi ni ko ti pu ko ki le na hi. Ta he ni na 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 le. Ma le le ki ka a ton na tu na pu to nga. Parliament na member na ti ki thi le. Te le ki ki lo ha a. A kinga kikha tabang to ve. Kei te te lo sei ve. Haja pa yang sang sunga kipa thilbol bol a, asa ti ho thilbol le lo le kham. I bol bol bi sin pu ni ta ba si. Ken yo ka lo si lo po sa te na to ho. Kum 90 mi in nampi rin jat te yu dinga ka so hi. Ka pe ta ka se la ba na Pathen chi pa na ka te Pathen sa hi ka pe ye he. Ka chen pan ama thilbol ro ka na ka le. Apai mo ka chang ka pa pu ni he. Asa pa chong kipa thu sei a, cha om vang a, asa te kipa thu pe a jong na ke om kan ke ni he. Ke ni jong, nau te na lu se pe ni. A te nga ri ka chong, in pa ta sa pi na na, in ko ki na ni. Pa jing ka che ke ni, kipa thu ka sei, cha ni ko ro kon pu ni he. Tu na sei, Salom director pa si on jam na sa la fer dan tu mo do ne je cho hi. Anga koma ka si hi. Lung mong mong ben kipana than ta, tahsa dola pension nahi, lhagao dola nang te pension nahi mo lai e, kati nahi. Chuvang tun tuna tho jouse kipa ta thanom ta. Kibol jong kama i lim sung kei ba, cha le nao thil na i bol lou hi, apha le jing nahi. Ma vang, so jouse kei ba. Ana tan, na kisil ding. Min nei, nu nei, tai pi na, ken ong kati na. Hicha hi chan ro ni na. Jam so din, hin so din. Na pa kei kum 90 kum koi kei khelin. Pakai Pathen van phan that thei na bo han na chin lam pu han na na ka ti pai. Seng seng numei ho hung un lang, Pathen vahchoina khat sa khom u hite. Chate hon hon la khat kan sah peh diu ahi. La ka sah masang in, a tute, a min pute, ka nu min pute ni ahi, ka pa min pu pa ni. Hung gin ho, hung gin ho, tin a pu se, tin lang nem, lang lai chu. Hung gin ho. tunin pahchaila ana neitan, sa hapi jingin nangho chunga kipa thu seiyuvin, tuhin kin neipa phat, chui phat diu ahitai. Phat pe taute. Amasapen in, phat pha eipeu a, hinkho pha eipeu, Hatchungnung Pathen chu loupina chang hen lang, vantoi um jing tahen. Le tuni khoa, hiche keima kin chungchang a pension ikibol hi, gamdang mite pao a chu pension ahin, eiho dinga chu kichol dinga ahitai. Ana toh talou ding, kichol ding ahitai tina ahi. Hiche nikho chan geiya, chelvoi tina eitingpa Pathen chu le, tuna hung kikhom u le nao, lamkai pipu ho, Shalom Nation a lamkai ho, chule khosunga politician ho, chairman secretary ho le gamsunga kanu ngai kapa ngai ho, kapi ngai kapa ngai ho, chule kasopite jong ho, chukit le kachate ho jouse ho. Tuna ahing tangse damkhel a neihung len diuvin, nangho jal in Pathen kathangvah e. Tuna ken kasei ding hi sermon hilou ding ahitan. Hiti tobanga ka hinkho thu chomcha cha kahin sei ding ahin. Hichu aphat asol lheh jongle, aphat le nikho toh kitoh a sei ding ahiuvin. Nanga sei ngon lang ka hinkho hin sei o masang kati. Ka pen kum hi ka u hon ana koi dungjui in. H.T. Lamthong, son of Thonphoilang Haokip. Anu Lamkholhing Haokip. Apen ni tarik 15 August 1940, Wednesday ni, vanghop ni, pung 8 jingkah lang. Apenna mun, Ukhrul District, Loni vangkho a peng ahi. Kei kapenna gam chu, in dalhau Loni, kapute, kanu Lamkholhing hi, kapu Genjam, kapu Konjam naonu ahi. Chule, apa anina chun, tarik 20 November, 29, 1929 ni hin, Pathen minin, Tilakhan a, Pastor Tongvang khun a, Pathen kana hou tai. Chule tarik 15 June lha, 1952, kidin ni in, Adventist Jalnau, Ukhrul a um, Tilakhan Tuikhu a baptize ana bol tai. Tarik 5 ni November, 1956 kumin, Kolgam a kana che. Tarik 12 March, 65, Wednesday ni hin, Phaiden a um, Miss Ngailam toh, Matiang houbung, Nekbam a, Pastor Tongkhama in, kigopna kin theng ana neipi tai. Tarik 12 February, 82, Phaikho a, Adventist Danglet, CBA a full set abol in, hijeh chun pengthahna, jattah le thengtah anei tan. Hiche kipansa chu missionary in ahung pong pai in ahung vai. Kolgam, Manipur, chule ahithei Kuki tete le jouse a, ati ahi. Tarik 22, 13, March, kum 2012 hin, Dongkot maicham a thempu kinin, Moreh Pastor Fellowship a konin ahung kigong in, hitia chun Reverend Hemkhulun in Dongkot maicham a eihin phonsah tai. Agom lama kahin sei ahi. Hiti chun aman, hello, sum le pai nan sei lou ding atin, apatna chun 1500 in eiponsah in, abana 2500, abana 3400, 3400 hin, ajing hin, Dongkot maicham member ahung kilheng in ahile, member hon 3400 val kal thei talou ding, abeh beh ding tia dan ahin sem diuvin, tuni chan gei hin 3500 joh chu kana kilah tai. Dongkot maicham kana panna hi kum 8 alhing sen in, kum 8 sunga hin houthona neilou helin, mitlhi longin kachangseh in, kana ngah jingin, jingkah a masa khona pat, nilhah a gillam kai chan gei, Dongkot hi kadalha jing tai. Hitoh jouse a phat pha eipeh a Pathen kathangvah ahi. Chule, hiche kapengthah jou chun, missionary in kahung vah tan, missionary kahung vahna pen, masapen a chun, Kolgam a Khamti District kiti, kile gam. Chelsea ten gam ana bol uvin, Gokha phai kajil le, ahithei lou phat in, gam kahin bol in tua kiti, Kolpa va, tua. Bua kikho. Punga tina, mun, ine hi ne hi. Hitia chu khomin ding le, chena dingin kahin bol in, hiva chun taona kahin nei in, kho kahin sa in, Houbung lam seiho khatna in kahin bol in, in mun jong kahin san in, houbung jong kahin kichohsan tai. Hichu, hijouvin, Khamti District ma a chun Natai kiti, nu ni cheng lou, pon sil lou, akivah um ho khu, in 70 a cheng ho chu, Gal chapa Lalthanlin puina in kaga che in, hiva chun lhakhat Pathen thu kaga sei in, hiva chun kei kalam in, kangah ding e ka Pakai ti hile, Zion la, ajo le nung tion an sa le. Hiche la chu kasa in, nilhah khat in mi 70 tahsanna tilut abol e. Hijouvin, kahung nungkit in, tahsa houbung athisa, ana mangsa chu keiman atha thop kit in, police ho chenna mun chu Saikang kasan in, houin kagong in, hiva chun Pathen houjang seipui joi, nunga bol dang thap khat kana housan in, amin lalna chu Evangelist Thonlet Hungtunga pa chu kum in, Nekbang na uma um lai hi, ama chun thilsona nei ahi. Chule, athum channa hin, New Khotu kiti, Churachandpur gam khu, kalhun til a chu, Presbyterian a um ana hi. Keiho KBC a ti kei. Ahile ta kei khom tu no le. Houva le lunglen hung kit in, CRC ahin phudoh kit in ahile, kakilop tu lu phat na vin, KBC houbung kaphut in. Hiva chun Houkhotong toh kiphut in, Houkhotong in a houin kaina kahi. Hiche ven, Reverend Seipei kakouvin, Houin mun ding chu tua cha nom mun chu ka khen so sa in, kei va khun houin ka sa ve. Hichan chu Pathen lenggam na kana toh ahi. Hiche vai na dang dang tampi um jongle, gal jeh tol jeh in Moreh kahung lhun in, Moreh kahung lhun in Pastor Fellowship ho le kachate ho akihou ding ahi. Ulam-pau ahin, chule Keikhulun ahin, Jangkhulal ahin, Lunkhumang ahin, amaho chan hung kihou tou in. Dongkot maicham a tou ding hi, Hemphulun in kapa, hile phan tete song ahitan, ama hi gam thot tah pi kum 35, volunteer ana che ding ti chun, aman Dongkot maicham ngah tai. Ana ti hita pan ta chu, lo um kan san ka mai. Lo ka san chu aman. Lo thu hi, thum thu pai thu hoi le, nan sei ding lou ve. Tuni chan a, thum pai vai hom na, nei nai lou ka. Ka kho ve se de dan in, ka content pu ko ma, thum chu, hai kan ni pi ai ta, kei la ko pha kan tan, ka ti ti se se ka na se. Ka pen tha na Bible chang chu First Corinth bung 9 chang 23 a. Ka bol chan hi, kipana thupha hichan ka nei thei dinga, ka bol ahi ti solchah Paul asei chu. Hitia kipan sa chu, iti ti hiam ka bol thei jouse, ka thina tei louvin, adang a sutang ding nong le, ka lom pui ti an ti ama, Pathen lenggam na kana toh ahi. Pathen lenggam na kana toh na hin, kidang tah phatseh ka chan na. Number one, chahchahna ka chan u, Hingkhonem, Damphulun ding u. Saipi khu khat. Ina khon pin, he pa, he pu, nang dinga kana khon ding ahi. Hiche hi koi khat hung ding ham ta kana ngai. Tuna nang Pathen thuja nang ding tin, hiche hi, na lenggam a na vaipo ti ding ahi. Ti chu ama chu, number khat na ahi. Hiche tin ta le kuban kana lam le le. Ahi. Kidang tah a, houbung hon, ka kipai ta iti hilou a, tangval a chu ahi. Hilai tangval hin, tangval in, tese hen nal hin, tese kahung tang ta na le. Paominlal le, Kimneo, chule Lamphugin le, Lamphugin te nupa. Blanket, kita jou jou be, keiho loi. 1000 man ho. 500 man jeng ding, ka jou le, iti. Yen dum khat ne, tu chan gei hin blanket ni. Pe ho le. Aneo pe ho, akipha to, akisu to, ka thu ni. Kei a kona to um poi. Ning sela, kipa ta a, ne ki poi ka sil ne. Tuna thumna hin, kidang tah. Pathen lenggam na ka tohna, kidang tah min. Pathen phatthei bohna tang i chan hi. Tukum bon hung hi kon chun, Khenkhulun tapa Thanglal le Beben, chule anaopa Jamphulin le Titi, chule anu, Khenkhotin akihou uvin, hepa hi, inu la umlou ahitan, achanga, vakhote banga, chutama, ahi hi. Athi kah a, lungmonga, alupna ding, chule, upa khat le ni jong, ama taopina ti teng le, taona mun ahi ding. In khat, nasahpi in kati, kei tin hi phan kasah e. Iti na nasah ham. Napan, iti isahpi ka kasah e. Aset phat na ta pha kasahpi. Ama memorial na ti teng. Chule aban kasah le hi, kasah le 10,000 kahi teng le. Lau a ka to ni, ka le to la ko, in neo le ka kisa le ka ti. Keiman ka sa pi lo, a ti le. A to na, i to na chu, a se ham ka ta ka lo. A jing a thai ni ga i jing ten, lau a to, thingpe to, kile plywood to, jot pi to. A hing thela, a ko mu ya. In to le to la sim le. Kong, ka lung a vai le ni. Iti thu ta. Na in dinga he pa ti. A sa rin kong ni ka ha ko. Na ni a sa rin ni ke ho tu. Ana ti. A me la ton ka ti le. Ni chen mo ye ka. Lang khai ya, na se yang ya ko ni ama. Kung te ho ka se yang ne pa yo han le. Ko pa thang le. An ko ni ya sa vin, ni si ni yo vin. Tu ka ha ka kum. Sa ka da na ka ka si. An yo ma ta. Yau thei lou lou, tapang thei thei lou, keima na kithei thei lou, kino thei lou. Ai ta sa lou lou ba ho, kamo ti le. Iti chu ta sa lama. Ei ngai lou a, ei lungset ding u. Ka in khu sunga, Pathen thilpha, ei bolpeh sa ahi, kan pui lou ahi. Ichate, inaote, adang dang te le. Thil tampi bolpeh jong insung mi ahi, abol ding ahi. Tua Pathen thu kitoh a, toh phat nan, nabol a phat ta le ti ding, ti thinglung teng le, lolsah nei ahi kibol ti, ti chen. Chen ka hinkho sunga, kana bol masat chun te chu, tua na ta, tin sa ta chu. Ti nom le, than ti le ka hin. Lampi han, lampi chu, chu ni kom a tha. Tua chu chin te te vai. Tua ki tom ga ka ji. Te se kha hin, thinglung khat ana ka ji. Happy, happy. Iti na ti hamo ka ti, e ka nao. Hiti kom chunga khun dong kati. Mi nung ta ti di a ga kati, kati. Vang kati tu di ahi, ati. Ka jong ti te le ei, mo ti kati ka su kai ha tu. Atu ka lu ga, ka kai ha ka, ni ka lo ani. Hiti chu ka natohna la a. Asangpi in. Chule, natah a mi 70. Ka lam a, Lentoul a. Ma pau le ti. Lam a ka kum ko. Mi a lam e, mi a lam e, ati. Ata te. Ang khom khom le, Lentoul ding te. Ke pha na chu haosapan. Pu Lalthanglian koma chu tun, na sei nung nung sin tan. Pathen thu ka sei ding ahi. Chuphat chu amaho pao le ding a ka pi ve. Pathen thu sei a ni ha chu. Mi 70. Pathen a ho ga ba ta chu bol ahi. Hichu hinkho sunga na bol, ka bol. Chan jouse hi, kipana thupha thua chan ka nei thei dinga, ka bol ahi ti, thutan hi, ka gel a ka hi. Thil khat mo bol bol a, mo to to na hi. Ka thepna pen chu thinga, ani na li phan se, tha. Ka kiva na hi li phan, do kha na hi. Hiti Bible chang ka la na, do kha na ki koi ho hi, them pukin, hile midang ho dam theina, midang ho dinga taona, anam ding ja mau, maitam, lina kung a ja ti, ka bol ding. Hiti tuni chan geiya hi, tuni chan la ka bol dinga. Ai si ka chan a pat a ka bol hi, tu jing nga, ya na ki yang le, khat ka ga ti hi. Hita geiya ka bol na hi na total mo mo chu. 287. Ka sa lo ta na. Hito hi aman geiya ka koi hi. Aman ki total le, lakh 1, lakh 2 val le ngai ta. Ai ba si ki ta mi de. Ta tha la mai. Thagau lama ka khol hi, hiti ka Pathen natoh hi. Phai ko ho na, jan khang kit ta a, challenge an bol ka hot ka tun va ni nga. Ka thi chan geiya Pathen na ka toh ding ahi. Lo ka na jong le. Hamsetna jongle, hamphatna jongle, Pakai minin tong inge kati, kana ti va kani ta sing ati. Ka godown ho athi jong um tai, abang jong ti le ton se tai, akigah tai. Pathen lungset jal in kei sei sei tuin kahin e. Tuni chan geiya kahin e. Lamkai ho, Pathen vang a bou a, thu aseipeh a. Nang mo ta hin lang, kei mo ta hin lang. Training kei lou ve jong na, home training kahi. Hiche Holy Bible hi, vel thum vel a, kana sei, kana sim ding ahi tan ahi. Hijeh chun home training kahi jeh chun experience kiti sa pen. Ana toh, athilbol tona ho hi tampi akinei ahi. Hia chu, Hempun chapang ta jong le, in tahsan a, Pathen a thu asei a, alungthim thim a. Kei hi in he. Anaote ho chunga kakipah in, kipa thu kasei in. Amaho jeh a si mong mong jong khat chang. Ahilouvin kati kha dan kahi. Kei chu kadammo toh, katehse toh, kanangon toh ahi tile. Katahsa chunga vangsetna, nangon te, dammo na ni, tehse thum. Hachang thum ni. Bible bi tin. Ni o jong thil dam sela. Vai ho thei a kan ta pu. Ya tunia hiche thil bol le thil soh ho jouse. Koi vang a ibol u ham. Hiche tahsan in mu dia chu. Gospel Shalom Nation office a kona hung kibol u ahi. Hiche masapen chun mi hung poi. Mi get ham ko ham ahi. Ko hin la ham ko ba kan. Amin abon chan kahepon, chomkhat chu second Saturday ni le taokhomna ti ji ji. Heva ti in ko la ka ti ji na. Tu hin taokhomna ko le jong kamu khat ta hi. Ti jong kati khat ta hi. Ka lam. Tua ni jan na to am. Ka kahe ni. Jangam ahin, Hemse ahin, Hemtun ahin, chule Ngamlun ahin, Jamtun ahin, chule Khaimeng ahin. Hiche hi kahe ahi. Tua hi, kinu le pa tua. Amaho chu hi, eipanpi uva, Pathen koma eitaopi uva. Hijeh chun tuna hi kei chan kahi. Kachan dinga lom jong ahipoi. Ka class a um poi. Kahinna jong mi jong toh mi, kiba kichim jong kahi poi. Ahivangin ipi a mi hon hitai. Ilungset uva, ingailut uva, kachunga hi, thilpha bol ham hitai. Pathen a kon ahi. Pathen kipa ho kiseipi na, kipa ho kipansah na. Kipa ho thilpha pe tao ti chu, alungsung uva thu ahin sei a. Hitia kona chu non, kei hi Pathen thuseina, Pathen natohna nei nei. Chu kei jong lungdam sel kila tan. Ka nangon jong lungdam sel. Ka tehse jong lungdam sel. Ka leiset jong lungdam sel. Hitia chu ka le behseh phat le, Pharmacy a va kikoma. Tun tun a nai, ka vai nai kati phat le. Ka khen tang nan tin ti. Ai cha ti ta sa ai. Tin kai. Lhagao hin pha hin a ho. Tua, sponsor eibol, Shalom Nation a, natong ho hin, lunglut tah le tahsan tah a, kileppi um tah a, i ngansi u. Keiho jong, ajou le amaho, min se kha kahin tin, katia tah tah chu. Kadouna na dia, min i seisel nang, i seipha hen lang, i jothang hen lang, i taimo jong le, naho ka kibol thei kahi, kati dia. Sponsor eibol hon. Nang hi, hitai tin hin, itia le ho. Kama le ka. Ka siang, i sao kan ai ho. Christian kaman ding pa. Ahung ni. Ni te be lo ga. Bible hi ka, na kum ijat ham, 78. 78 ni tu ka kum thum na hi. Ama sei mu ni tu kum hi, akum ni ahi ta. Ko ve la ka thi me che. Ya tu na ko ma jo che. Tuni ni mu hin tin, kum khat 2003, 2003 le, Ni mu lou le ta. Hia ka na ho ta. Mo san ma hon. 70. Kopi 70 chu ka hop le, a chu ta ta. A la ka ngai chu chang ke lo la chang ti. Pa na ko ma khan bo ti ti lo. Ka ti na ma 20. Ka ti bo ta ka ti. Ka bo ha ti. Ai. He tan ke a min, ei ngai chu no ka ti la ka ti. Ana be se. Da be bo pa ti. Phatthei neibohna ana behseh ti bang in. Pathen phatthei boh nei chan chan a. Kei a dinga nahe jingin. Kei dinga kathei pon. Nehsa dinga kathei tu pon. Kakam mei mei a chu. Thu kasei chu taona kakan ti. Khosung a jong ingailu. Jingkah le chilou le tang lou ne pa. Tang lou ne he pu. Ti ngan ka ngan tan. Tua he pu chan kan tan. Ila chu he u chan kahi, abana he pa u chan kahi, tua he pu chan kata. Ka kum che u din tu hi, ati mo. Kum 80 kitu sa te tu. 1940, 1938, August a peng kahi, kati le. Eva computer bol ho, bank account open. Ajan te kati bol ti ti. 1940. 1940 a bol na. Kiti a na pi, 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 a ti pha la ti. Ka pi kum hi 1930 a di ta pi. Ka pu ko jam na ta ke ta. Ba ka ha ho kum, Samuel ho kum, a ka sin tu ta na. 1940 a ka tha. Ai la ti le mo men ti, ti le ni ya ti. 1940 a pa na, a ti ka a bol. Tu hi 80. Ahi na hi. 80 teng dia pang thei la ya, 80 teng dia ham ti na ti, kum 3 na hin dia ti ahi, kama hin pa. Ni tu na, ti ko wa, hung men ho hung men tin, a ti ko wa hung na hung men tin, ka chate ho tu, le, tuna ka kou a, ka ngailut ta hoi. Amasan insung mite, mite le he le di vai. Insung mi se ka chate ho le, ka ho le hung di ko le pan te. Ni ho le he le di mo bin. Te, lami a hung, buna hung, lam pura a tang. Nang ka sa ka ka dan ti hi ba ra. Te pha pha lam he le ka upa, Jangam in ni ti hi. Abana to nu ka ya ya, ka chapa Lamkai loi nu. Te wa bu na to tong le, Hoinu, Lampulen a, Thangjam ahi, Thangjam ho kai lom mo. Amaho thil man ding kei kati man poi. Ka naopa Lamhang thil jong kati man poi. Ka upa Lamhang thil jong kati poi. Ahinla, tuna ken hiti kathi masanga, tuni tata dinga kathi ni ata. Tuna ahi hung thi ni kati masanga. Tuna hung kalsong, insung mi ho, jouse ho. Chule, khosung a, houbung hon, nahet ding diu, lamkai ti ka ti tu jong ahi, nahet ding diu a kan ta hi. Achaina thei tan katin, hiti eibol diuva, Gospel Shalom Mission hon amang thei lou dinga ipi u hi. Hitobang hi houbung hon jong khat abol u. Tun hiti houbung hon ipi u. Hiti kei thi jongle, kapu kapa te hon ana bol uva ana toh u. Athi dinga mang thei dinga, abol thei dinga amaho chunga kakipah in Pathen kathangvah ahi. Amaho toh imacha kin ngen ti kabol u. Tunin jong ankong um ding nei jongle kabol thei. Houbung hon ngailut tah a, a um uva, i don uva, i neh uva, i hing hi chu, an neh tamtah chu i san a, i san uva. Chule kei thi bol tampi pi an neh pi lon. Bo hi jong le. Hiche khel a kana san uva. Ahung vaikon ho, akikou ho jouse, nabonchauvin Pathen in Nute ho lasa ding ho chu kihou uvin lang. Nute ho lasa hung kichai chai le, houlimna hi chipai nga lou tin, insung mite, houbung ho, hichu aban na kihou tin, tu nute ho lasa ding ho chu. Kipa umin, tuni nikho a, hilai muna hung kalson pi le pu, u le nao te jouse, amasapen in kajanau Jesu min in salam kahin pe masa nahi. Tuni hilai muna chapang pen hijongle ima seithei hijongle, kipa thusei phat, houlim phat ahi jeh chun ima jouse kapa Jamlun Nganseo ahin, ahinla ama chu ima jouse nangma hin kop tan ti hi a chu, bol thei hen nang bol mo hen kahin kop ti hi tan tin. Ibol khel na um khat le Pathen mina in kingaidam masat diuvin Pakai min in kahung tao kahi. Tuni nikho a ipu ipau, isopi pau Jamthong kiloikhomna GSM a kona retirement farewell program mang thei dinga, man theina dinga, GSM langa ho a kona hitabanga kin thupi tah te ho ahin gun gonpi uva. Ahin gonpi uva, chukit jongle, hilai muna, Sikkim houbung mite hon, houvin mun ahin, hoilai hijongle, tori tham ding ahilou, sin arrange ijakai hin bolpi jal uvin, amaho chung cheh a jong Jesu minin kipa thu kahin phong in ahi. Ani channa chun, committee chanpi, seithei seimo umlouva kapu kapau, Pathen mina GNS kiloikhomna sunga kipa, kapu, kapu kapau ngailutna jal a, boina hahsatna ijakai, bolthei umlou, seithei umlou a, Jesu mina kiloikhomna a, nanupui jing jeh uvin, tunin GSM ho chunga jong, insung miten Jesu minin kipa thu kahin phong in ahi. Achaina langa chun, tuni nikho a, sah le langa hung kalsong sopi sanggam nu le pa te ho jouse, Jesu mina hung kalnau ahi, akhoi som dang hipouvin, thakhat na Jesu mina insung khat ihiuve ti kahin phongdoh nahi. Tunin, isopi pau, ipu pau ngailut jal in hung kalsong uvin, ni jong sele, jong sele dai jongle, ngailutna jal a hung kalnauva kona jong, sum le pai anang, thil le lo jong ilou hel a, ipu ipau ngailutna jal a pan ihin lah uva, thilpeh inei ho chunga jong insung miten ima lethuhna ding kanei pouvin, itohna lam jouse uva Pathen in ajang jan phatthei le boh peh tauhen. Tuni nikho in insung miten nehsah ding donsah ding ima jong kanei pouvin. Houbung ho le GSM langa ho a kona cha ahin lang ipi jong amu agon gon chu lunglei sel a mipi jouse tun hung kalsong jousen, ineh khom, nidon khom diuva, atsahna kahin nei hin tin, ma, tu jong kahapun thei hi. Tuni nikho a, GSM kiloikhomna kona, ipu ipau, ichal program farewell a, ahin seina kona jong, amahon jong thilpeh tamtah anei uvin. Insung miten, hilai khosunga insung mite hon kagigel ule, ama mina, GSM office mun hen hoilai hijongle akichin diu Pu Jamthong, tuni nikho a, pension ahi toh jong, ahi toh jeh in ama memorial a ana kichen diuvin, insung mite hon, sum kahin dong khom uvin, kahin don khom chung uva chun, hoi jongle, hiche belkang, ajou le kahin pe ding ahi, hiche kahin choh uvin tin ipi jongle, hoi hijongle hiche, GSM langa chairman pun, kipah tah in sanpeh diuvin Pakai min kahin kou kahi. Achaina lang ahitan te, kan chal ji kahi. Tuni nikho a Pathen thu message a ipan tiu. Pastor pu chu insung miten pu un hen nai tia la pi nung khat kanei jiuvin, tun insung langa pa tiu. Ka be nu mama hin sel tiu na. Ngo pa. Lang nga bo. Tuni nikho a kipa thu houlimna sei nom chan chu hin tiang sei khel ni ni na sei ding la lo Pathen min iboncha ngai lo keima pha insung pha ta ta. Tuni ka pha ha. Tuni kipa kan Jesu lam thong. Aman Pathen natohna kona, tuna lhana, houbung mite ho, khosung mite ho, la bol pi ka mo to le, ka kipan Pathen ka thangvah. Houbung mite ho Pathen, Pathen a bol na, khosung mite ho Pathen, Pathen a bol. Ka sei nom ka tu. Thilneikim pa hi kihon, thilneikim pa ka ti na, ka ma ka pen. Pasal pha ka koi ahi. Atah tah a jong. Pasal ngai hi na ma vai pen atah tah jing pen. Thilneikim pa hi. Pa lam tong hi kile pa ka ni ti. Ka ni ko ding la pa lam tong ka ni ti. Anu pa ti pa lam tong ka ni ti. Ama jing ka pang. Ba pa long, ni het to ke ve. Asun ke pin pi la ha. Ama ya hai pe na pang, asang pe na pang kin. Pathen na pang kin, Pathen ka thangvah ni. Akipa na pen tu mi tamtah Pathen na pang in houbung lamkai na pang in. Ahilou le, gamsung khangtou lamkai in Pathen na pang. Tuni hi ko tong na la. Abang finance ma bol bol jeng, mi le pasal kikah. Thilneikim pa le nu kikah chunga ka kipah e. Thilneikim pa, Pathen thu asei ka kilhon in, aji khat tah na kibol in. Ka nu, thilneikim nu, aji nunga ji to ta ni. Tilai a ti to langa ku la tong ba ba ni ti la pe to ka nu ni sa ji. A upa ji long. Tong lo ban ba hon la ti. Ba sei lo ding sei hi ne. Pathen thilgon pi, matan le lum lou le kan ni. Ahi ko man han kai mu ve in. A chi ka kilung to ta na. A va khom hana. To lang la to khom hana, ni lang la ni khom hana. Pathen na bang ti ta ti lung to hi na. Kin Pathen thu a sin sin ten. Pathen na bang van van kin pa ji to ka ta to ki to mo na ni lang. Ti pi ka tum le na. Pathen na to ka ki to ni. Aji le ata te khat chan na bol tu, kan khat kipa le chan. Tuni houbung mite, pate ho, houbung mite ho le. Gamsunga ataona dinga, lamkai ho, hiche toh mun na pi uva kilang ka ti le, tong ka lam a bon, tuni ka pi to. Tuni na la na bol, ka kipa ni. Ka kipah e kati vang sei ni mata ka sei poi e, mitin pa jong Pathen in phatthei boh in tin, hitang te ho, houbung mite ho jouse, khosung mite ho jouse, haosa te ho jouse chunga jong ka kipah in Pathen in phatthei naboh tahen ka sei nom e. Tunia hi GSN langin satui tah a hung na chunga hin Chikim houbung in jong en tene ka lha thauve. Tunia Pa Jamthong hi GSN langin program neo cha anei nau chunga hin. Ama thusim hi themkhat isei kate. Ama hi Ukhrul District Lakhan khopi a ana cheng ahi. Hiva chen lai tah chun kei jong ka neo thim nalai in hiva chun, hiche khang lai chun Pathen hou kile hi chun, nungah gollhang kiloikhom ho Endeavour akiti. Hiva chun aman, mi phabep khat hi akai hoi in ma kon hang hi. Nasatah in pen alai na hi. Hichu ama kona kipana thupha themkhat ahung kimu lou, ama chunga kipa thu kasei ahi. Anina chu Naga le Kuki tension kipat kon in pastor ho jong ayam gam ta. Kahang e ka e ti ho jong ayam gam ta. Ikhan hayang nga hi kana um u le. Gal to te kahi lai mi avoh bep ma hi. Ama hi hung in kei jong kamu phat in, eu hoi langa iti na jao, iti hem kati le. Olmo lou be cha hin khayang lang kan la a, Tangkhul la la be cha sin. Pha nei na mo kata kaphal lou le hoiya kahung tun dem ati. Tabang hin ama ana mo be se ko ati tu pa tu ka tu kan ati la na. Chu chu na Pathen thu kaseisah uvin, kipa thil ti jong ka kham kham kati. Atou che chun ICI tang ira gil tave, thil loi man jo kipana thupha ko din ja man ni. Ama hi ati vangin tua ana muna khoya lou vangin, anungton mi ahipoi, kei nung kahet dan, nungton mi ahipoi. Apan pan a, chah khia ding chah khia mi ahi. Athum chenna hin, an deu lang ama nung sin, hai le na hin. Sot thim chen a chiang, Pastor Longam toh hi ana kikop han. Aman kei a kei na hi. Houbung kisumo le, houbung lamkai a kapan tong lu. Nupi lang kisumo le, nupi lamkai a kapan. Khanglai lang kisumo le, khanglai lang lamkai a kapan. Kapan le wa bu. Iji la mi tia le. Longam le ati chu kati kapan han ra le phai le hi, sore ram mi na ta pha le ke tin to ra to lu na kani kon. Pathen eipehna talent chu le ti hi chu kana pang phai le, na mani satan kana bol kana pu. Pastor Longam jong, hiti chu na kithokhom hanin phai le, na he ma ni na sata a ti ta. Hiti jou chun, 2000, isu tu kum lai kang kum in, ama jong, lampi le na ko na hung kimuto hon. Kati hon le kalungset to ra da, kamen kit hon. Ahi chu Ukhrul lang mi ngen kai hon. Ukhrul lang mi the chu na ho jouse chu kasei hon a le. Kati dan dan hon chu kalungset dan dan hon. Aman, lampi le na ti. Kei na heu, apa la la le hung in lang ti bai ti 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 hung sen na ngai ngap lou jong le. Ako chu mo koi pai la lou ti ba hung chen la kum ta mo kati le. Ni ta ang chu he a ti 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 ya ma ti. Pathen nei le le ba min. Lai cha he na hung chen. Le gamsung lamkai hon, upa ordination min bol. Tuhin ha tha le jong le, keiho jong pastor le khat ni tama kam ni, na ma tama pastor ka ke ni. Damson hen nang phung kai jong ama kei sang ta jong. Phung sei le hi kiu, hau ki pi ban la sa upa ka hi, ka phi le hi. Damson hen nang Pathen kithopi hen nang, atohna thamna tuni hi, ajo a pastor pa ni sei ma bangin, Sepai a tabang hilou ding, Christian tia chu, akum asot chena Pathen in hetsahna lungthim apeh. Akum asot chena Pathen toh kihouna lampi khat hung. Hitabang phat le nikho chu hin mang teitei hen nang, damna le kipana achunga um hen ti jong kipan thu jong ahi. Hichu, Uiangthong chunga kipa thu themkhat kahin sei kit un. Hitabang chu noi langa lamkai hon, ama chunga ngailutna nasatah nanei bang u chun, keihon jong, nahon, hitabanga kachenkhompiu, ka upa pau chunga ngailutna nasatah napeh u keihon jong, adang ima ngailut thil thil kanei jou pon, hijongle, ama service angah ana ti ding tabang tante. Hiche bolnau nikho hin houbung in, nakichen diuvin ho hijongle, Gel khat hi kan chu apro ji tu het ji kan tu hi tu le hi ke pa mu te. Na ba te bi we. Hitan chu hitan te. Thu hi i sei so le ni het lo wa mi ni mu ra ra ta. Sei jom jom jom. Thu hi ei te te tham khat sei i sei so le mi ni mu ra ra ta hi te wo na pam na ko tang ji ra ji ra. Ka ke ho hi. Thusei chom ni kahi, akoma, simple, simple tah khen tho kahi. Nang kai ni nguna seo nang kai. Ne thina ba. Chate ho, hung sun la pala ma ho ne ven. Jawang phai a hung ne ven, Pakistan. Ka houlimna chu, ne chu kai ta ven. Uyang lam loi, uyang hung in amani ya he tu ven. Uyang lam yong ke phet ta u kula le kha chim la phet ta chim chen ta ka ni ke thane ko ve. Tu ne nang nung ke pa ni te ke ta ke ta. Chomkhat chomcha khat kanei nom in, ajeh chu khosunga hin, hitabang Pathen thachan atonga, ahilou ahile, thil dang dang a hitabang pension mu hi, tuchung hi a first pen ahi jin jong, khosung vangphatna ho hi, ipau, i pau Jamthong, ama kona i vangphatna pau le, akimu nei le, hia chu ama chunga jong kipa thu kasei in, chukit le, hitabanga pension hin musah thei a, GSN mission a kona natohna hitabang ahin bol uva, khosunga gelphah lou beh a, i pau Jamthong ahin manchah uva, ama kona hitabang khosung min pension nei thei a, akiumpa hi, midang tamtah nei nom jongle anei thei lou ahin, ahin chukim kho a hin, gelphah lou beh a, i pau chunga kona pension nei thei, pension khat le ordination khat inei tah jeh uvin, ama chunga chompen kipa thu kasei in, chukit le GSN langa hin kipa thilpeh vang chu akipe jou pon, hijongle tuchung hi leiset tahsa dinga igel ahile, hitobang pension lang hi ama dinga achaina jong meithei ahitai. Thilong lang choi le, lhagao lampi choi le, ama dinga achaina nikho chu phat khat nikho chu hung um nante. Hijongle leiset a dinga pension amuna pa chu tuchung hi, hitabanga houbung program ahin, chukit le GSN lang hijongle, hitabang program hung kigon ho hi, akivetna ahile, kipa um mama jingin, hia chu seilou ding kiti ahile, ajo khat le, khosung level a chu, koi tabang gel them lou khat dinga chu kipa lou ham ahilou ahile, mi lam ho jong imacha gel lou ham ti tabang um thei a chu, imacha hi hijongle, ama chunga kakipanau kasana le, ama jong tukal a hi, ama atahsa lhahsam tah jeh chun, amanchah le ding, ache le vale na jah ding chun, themkhat chu kahin gong in, chukit le GSN lang vang chu, athilpha bolna chung uva, tu sanga hoi jo le phaja Pathen in amalsompi uva, GSN natohna jong, tu sanga hoi jo le phaja alolhin cheh na dingin Pathen in kathei boh tauvin amaho chunga hin. Ken hi Pa Jamthong chu kipana neokhat hin peng katin, GSN te vang chu Pathen in atua bol bol sang vang hoi jo le phajo avang vang hin bolpi kit nante. Speaker kijang le thei talou. Tahi, action team a kihap bol lam a kiboi. Yeah, nang ve na. Pawin program hi chaina lang nge tai. Tu hi nipi jongle, volunteers masang hin, eiho, tunia, Bishop Sunday nia konin, Lalin, Jesu, chomlam ta report khat hin bolpeh diuvin, program hi kan temin chung kichai chai teng le, eiho chairman pun khat in lahpeh pai pai diu tai. Tuni Evangelist Jamthong Pension Retirement Program a Gospel for Shalom Nation in reception a ngansena ahilouleh mopohna eipeh, eipehna report bolna phat chomcha hin nei kating. Tuni reception hin team member jat hi mi 64 ahi. Detail a kahin seilou ding ahin, chomlam tah a kahin pe ding ahin. Athil a hin pe hi Mister Seikhopao le insung mite in hiche baltin ahin peuvin, abanin Nu Lunphalzakim, New Mongjang in sugar kg 1 ahin pen, abanin Nu Lunletning, H Mongjang in pon khat ahin pe. Hichan sese chu reception a thil a hung lut ahin, sum a tuni reception hung lut jat hi dangka 9270 ahin, chule chuban kahei pang khat aumin, Chavangphai Thangluilom hoa konin hiche touna, nylon touna hi ahin peuvin ahi. Tun, Pa Jamthong chu lungset tah in hung ding doh hen lang, tuni reception kei koma hung lut ho hi, pedohna hin nei leng phante. Hiche sum. Pang ngai tah a hung pang, lamkai ho, nu le pa te ho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei e. Amasan keima individual in, chang khat chang ni kasei nom e. Tunia kin neipi pau, Pakai lhachapu Evangelist Pu Jamkhong hi, pendol in, khankhodol in jong, kapenna, kanu a ding jong asopi ahin, chule ka inneipi a dingin jong apa ahin. Tunin ka inneipi jong ahung nom in, ahin amang tu chesa ni phabep ma pat chun tahsa dammona nei jeh chun ahung thei pon. Hijeh chun tunin, kipapina jal in lolhing tah a hitobang pension chan ahin ngahna chunga, pon khat ka inneipi toh kasilpeh nom bang in ama hung hih jongle, tuni hin hiche keiman hung silpeh jong kipah um e. Kipah um e, chu kadin thotho ding a chu, chu a chu, kipa thu tina phat a kahung din lou ahin, phat chaina, kipa thuseina ahin. Tuni hin kipa um tah jeh in, thil jouse Pathen thilgon ahin. Ahung ding masang in seitan. Hiche program hi, March a ana kigong sa jongle, Pathen in ama lha sagi tabang hi ahap be pi nom in alai ding katahsan in. Tuni hin, hiche program hi extend hung hi touvin, tampi amasa kigong sa tampi jong kikhop doh diu katahsan in. Pathen in achate apuina hi adih dih a tunia, pension iloppi pau chunga imu thei uvin, hitobang chanpha eipeu pau Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. JSN in pension kipeh dol hi, tuchan ahin ama hi ali channa ahitan. Pension hi kivaipohna dangdang, houbung le denomination chom chom ho banga kum 50 lhin le, kum 60 lhin le, 70, 80 lhin le ti aumpon. Ama lemchan dungjuiya, voluntary pension tabanga, akum 60, 70 lhin nai hijongle, ama kithumna dungjui iti ding ham a kipe jong aumin, hitichun tunia ama vang hi ahile, midang achepi, alhangpi a chu kum 70, 65 ti ho hi ECA, KBC hon pension apeh ahi. Ama vang hi atahsa kum a jong 80 chan hung hi ahitan na. Ivet nai le, pension kipedoh ho lah lah jong atong sotpi, akum sotpi nei ti phongdoh nom uvin, ama jal Pathen in thangvah un ahi. Tuni hin kisei bang uvin, hiche kin a, houbung lama pat in, adeh deh in hilai Chikim houbung te in pan nasatah in ilauvin, kin ijakai hi ahoina thei chan in igong uvin ahile, ministry jong ingaijam mama jeng uvin, JSN in nakitohna hi, adeh deh a worker tohkhompi ho hi, aumnau houbung ho hi, JSN houbung tabanga kinei ahi. JSN hi interdenomination a, KBC, ECA, ahilouleh PBA, ahilouleh, CHBA ti tum umlou abona, huop suhna itoh u ahin, hichun Chikim jong hi, JSN houbung khat ahi. JSN in, Hope Center, kum li, kum nga ana kibol jouvin, amun amol, chule ijakai lemchan johna dingin, hiche, rehabilitation lang hi, Evangelist Haopu ama, phatecha cha in, JSN in, ministry in, inchonna iti ding ham, mopohna ana kipe in, Pathen jal a ama jong, amachal dingin, Adullam Center jong hi alolhin chan a, JSN lolhinna khat ahi ti jong heuvin. Tunin ama jong, hiche kin a, ahung lha in, ikipah uvin. Chule, amaho chunga, Haopu ahin, chuteng le, atohkhompi, center ho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu iga sei kit u ahi. Chule tunia hiche program, jep hoina a, Pathen vahchoi la eisahpeh u, Nungah Lhingbem, ama jong hi, JSN in, artist kinei sun ahin. Midang program dang bangin, artist kikou ho hi, guntah in, hilanga in thilpehna ho akinei ji pon. Hijongle amaho hi program jouse a Pakai mina GSN artist ahina hi, panna jing ahina chunga, nungah Lhingdem chunga jong Pakai minin kipa thu sei jou lou kaga phong kit e. Chugu ti hilouvin tunin, amun houbung khanglai ho hin, nute ho hin, chule hou insung langa patna chanute ho, inei doh sa hon jong Pathen vahchoi la, hoitah tah a isah uvin tuni hin, kin ibolpeh pau hi, akhoiya nana vah hih hen lang hijongle, akipa dan hi mu thei in aumin, hijeh hin lungna chim aumin, lunglhai aumin, ipanlahna ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kaga sei kit in ahi. Chule tia tunia hiche kin thempu a, maicham thempu a eipanpi u Pakai lhacha Reverend Ngamhou, NPF chairman pa ama jong hi, GSN in hitabanga chu ministerial natohna ahi, atamjo ama hi reserve tabanga kinei a, kin thempu atamjo hi aman eitohpi jing u, boi lheh hen lang, omo lheh ji jongle, atoh ding mong mong tabanga alah a, chuteng le GSN in jong ama toh ding mong mong tabanga kigel jeh a atamjo hi pan eilahpi u ahi jeh in tunin, ama chunga jong committee thalheng in kipa thu sei jou lou iphong uvin ahi. Kipa thu tuni hin, adang isei u chu kamchenga isei u ahitan, adia tunia hiche kin thempu a eipanpi u, maicham kin alen pen eitohpi u, tunia program minister pa hi, committee in kipa vetsahna in, neocha hijongle, envelope neocha hijongle, tunin Pakai minin ikipanau phondohna in iga pedoh nom uvin, hiche hi tunia kin thempu eilahpeh pau, NPF chairman pa in, eilahpeh u kipa min te. Hiche chu kipa thu le ijakai atom lam tah a, tunia iga sei u ahin, isei bang uvin, phat chaina lam ahitan, phat jong hi sotthim ihung tou tauvin ahile, seinom tampi aumin, adia tuna kin neipi pau thu ho jong hi sei ding, seinom hi tampi aumin, ama hi pen lolin jong, adin director pa dinga jong, apa tabang i dinga, ipu tabang i, ama jong phante tile lamkai tabang igel ho ijiuvin. Phante tile, kamin chang hona ya thai ja Hemklun le Jang min alo lo ilo ti tabang a, adei dei kisei ji, tabang khat chu hin. Ai neipi hung um lou jou nungin jong, atoh khompi thei dem ti ho tabang jong lunggel chom chom na kinei in. Kisahlalna chom chom ho jong na kisahlal pi. Ahin Pathen phasah lou jong hin tin, chilang ho na kilosam in. Hijongle ama jong hiti hin, kisungse tah hin minister a ding hin pan ana la in. Lungna chim tah hin ama jong pan ala e ti mudoh thei namin, ama jong Pakai ding le minister a kisungse na hi, tuni hin jong mipi ho anga, insung mite ho anga ga phongdoh nom in. Chule isei bang uvin, kalung chan geiya ama hi tunin anatohna khat chu aga kicholna thei ding sem jong leu hen, minister a patna chu pampaina mong mong hilou ahi. Houbung le ministry in, tah le ijakai a hi panla khom jom jing ding ihiuve ti jong chu achaina avel a kaga sei hin tin, seikhel, seilhinglel amai le Pakai minin kingaidam u hitin, Pathen in tuni kin ibol uva kon hin, athah thah in ama le insung mite hin, hilai houbung ahin, chuteng le GSN ministry hin, ahung kikhom mipi ho jouse athah in, avangbohna thah toh ikikhen thasah tauvin ti chu, Pakai mina vang iga phonna hin tin, kakipah e, chan kitante. Eiho, Pu Sonlon in chairman pu in taona nei ding chu ahi. Refreshment ho jong thandoh nei nei pai pai diuvin Pakai min kahin themin. Chujongle GSN member ho, ahung cheng cheng sa ho jong photo session khat hung dei jong chu kahin hetsah masa in. Nangma lungsetna kachang un, program te ho kapat kon uva kathum le kataona mol ta dia nei sanpi uva. Tua jong phat ho chai thei thei na ka um jing in jong, avel in namin theng lou kitah chu ka thangvah uvin ahi. Tuni ka program u hi, phat sot tah hiche ka pu ka pau, nangma lenggam na ahin tohna, mihem hina, alhahsam le ahahsat toh kilhon a, tunia hi, ama jong ngaijang theina dinga cholna program ho chai thei a ka um jeh uvin jong, ka kipah uvin avel in namin theng lou kitah chu ka thangvah uvin ahi. Tukum ni teng jong le nangman mangcha a, atu, acha, ahoubung sung, ansa, agal veng dinga jong, hitia chu phatthei boh jing, tehse Pathen, nangma dinga, hitia chu, tu achesa phat sa khun ma jong, manchah pha le, nang dinga hung hipeh na dingin, ahin kum pa sa, ama jong panpi dingin ka tao u ahi. Tuni phat ka bolna sung uva boina umlou a ka chai ka kipa thu seiyin, chule ka kilhadoh teng ule, kipana jal in houbung in jong, ka don khom ding, ka gong ding. Hiche ka don ho jong hi, kilungsetna le kingailutna hi a, hiche ka neo hi, ka don u hi, tahsa lhagao a, hatna hina dingin, choi jong se jong phatthei nei boh kiti uva, ka program u ka chai u kipa thu seiyin, achungnung ka Pakai Jesu min ka thum u ahi. Amen. Nei lungngaina puimang kha nate, damlai ni khu ngaicha thil atam e. Pa bang ihin khu mol le ding kon cha hin. Pakai natong ute. Zion chate zalen na ding ni chu anai ta. Na jao na dem o sopi. Geisang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din uvin. Pakai Christa lalna gam a chun leng le lal chaga genthei um talou. Hun kal kanga lel Zion chate lenna. Hichu ka tonsot in. Zion chate zalen na ding ni chu anai ta. Na jao na dem o sopi. Geisang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din uvin. Ni lum kon vai chi phat ahi ta. Vantil te le mitheng chi masa ho. Kongpi le bazar tun ei nga jing uve. Vana kilam to ding. Zion chate zalen na ding ni chu anai ta. Na jao na dem o sopi. Geisang le chun tonsot